Lai ko lah galeh lah baleak-leak sadonyo. Kopi awak lah habih, tapi nyo bautang jo kasadonyo nyo. Deh, alah pagi lo hari ndak ado nan ka balanjo di siko doh, ha. Lapo lah langang. Untuang ge ndak ado nan mambali doh. Deh, aja bautang pun. Urang lapau. Apo? Ado kopi urang lapau? Ko ka babayia atau ka bautang ko? Aia putiah lu. Aia putiah, ah? Ya. Alah kawan, eh. Dari ma tadi ko? Awak dari manjua pinang. Ko saketek jo lah. Di Campili, urang lapau. Kama lah urang sadonyo ko ndak ado nan balanjo doh. Baa lai utek kadai. Kini ko ekonomi ko sabana marosot kini ko. Ko ndak bapitih kini ko doh. Aia putiah se yang bapasannyo. Teh manih lah sakali urang kadai. Teh manih? Ya. Lai babayia kan? Lai. Ibuan teh manih ah, beko ndak babayia lo beko. Tanang teh kadai, sarapi ko pakai anak kecik ndak bapitih. Alah bapitih mah karajo kini. Awak toke pinang. Toke pinang? Ya. Lah gagah tu toke pinang, babini lah lai. Itulah jando ndak je nampak-nampak doh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tibo lo cek lai tu ah. Ka kopi nan sakarek tadi ha. Ah, dia ada ni. Apa? Kopi sakarek lo. Ndak ado kopi doh, teh jo lah. Ada ni surang. Teh lagi kopi sisa. Iyo, lain. Apo kini kegiatan? Ndak ado. Lewa-lewa bae. Ado lewa ya. Ado kerja. Ko kalian mamasan aia jo, ko nyo ndak ado nak mamasan makanan ko doh. Tunggu lah lu, Tek. Ko toke pinang alun tibo mambali pinang bo lah doh. Basabar lah. Lo, Marimar lo nan tibo ah. Marimar! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Apo bali? Ah, talua, talua itiak, talua buayo, talua lai. Talua katuang lai. Talua katuang. Ah, talua katuang tu. Kalau ndak ado, apo yang ado se lah lai. Talua iko se lah lai ya. Bara ciek, Tek? Murahnyo, ka bara bana lah. 2000 ciek, talua naiak kini. Iyo, iyo. Kalau tigo? Amuah tigo 5000. Amuah, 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 amuah. Bungkuih, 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 bungkuih. Ndak ado etek marabo-rabo doh. Alah, suetek ko ye. Ko se lah suetek ah. Gadang bana baa suetek. Apo lai? Itu se ya. Talua se nyo. Beko bayia pitih etek yo. Onde lah bautang. Lu baliak tadi aia paja ko lah bautang lu. Sabanta yo, Tek, ambiak pitih pulang, Tek. Iko karupuak namonyo ko, Yuang, ka digoreng. Tek. Ha? Saketek tu nyo lain lo manih, eh. Ya, tu aja, Tek, manih. Etek manih, lain lo sigonyo etek ko. Banyak ni manih. Tambah gulo cek lai. Utang kami tu ndak baa, Tek? Bautang baa lah namonyo, babali ka etek ko, koma ndak ado yang perai doh. Tapi boy wak alun tibo jo lah, Tek, ah. Tapi sadang kosong lo kubu. Ya. Ini sadang kosong pulo. Jauh nang jauh. Ah, baru petang lo. Ah, leh. Karek empat ini mah. Eh, tantu yo, perantau mah, bana karek. Pitih banyak, Bang. Ah, tingga apo lah. Nah, apolah, bia ambo traktir ko. Lalu nambah dulu. Jago dari rantau ko mah. Leh, ambo pitih ko jatuh teh. Liu kayo nyo ko mah lah pakai kambiang nyo kini di rantau ko mah. Waalaikumsalam. Duduaklah urang rantau ni. Ah, yang ndak ado siko, Tek. Yang ndak ado? Aku nak batanyo, Andi. Aku kan. Iko pitih. Bilo pulang? Oh, pitih, gua aja ragu lai. Sombong amat. Ah, urang rantau ah. Pasan ge lah, ye, Tek, ciek dulu, ha. Ah, kopi lah sakarek, Tek, lah. Kopi sakarek. Ah, minum, ah. Awak aja manisnya lah. Lah samo je, Wak. Utang ko jo. Bali, bali. Balai. Ah. Sabaliak. Mantap pulo mandi-mandi. Apo usaho situ? Apo? Pakai kambia, eh? Pakai kambia kecil-kecilan. Kecil-kecilan. Jadi puso tu yang pakai dakek rumah ambo tu ajo yang punyo? Oh, tu yo. Puso ambo tu. Oh, bara ton pengeluaran sahari yo? Alhamdulillah lah, saton satangah. Banyak tu ya? Banyak. Jadilah, di kado awak kan. Kan. Kopi ndak pakai gulo tu. Lalu karaso. Jadi, ko asisten atau apo? Kawan atau? Kawan lamo ko. Nyo kalau urang kayo mah gadang piriangnyo. Eh, arek ko. Arek jo kiro. Bah, minum lah. Ya, lah minum. Lah raso ni ya. Alah jo, tingga sakali. Ayo, tek kadai ko sabana manih jo. Wah, iyo. Ah, tibo lah, ino ya. Onde mande. Itulah iyo, nyo etek manih ko. Lah lamo ko ngaleh, Tek? Lah lamo mah, lah 3 taun etek mangaleh mah. Jo. Kok aia ambo lah abih. Iko pun tingga saketek pulo. Kok baitu baa nyo, Jo. Diurak langkah, nan ndak pulang ka rumah lo sabanta, Jo. Kama awak baru tibo langsuang pai jo. Awak ni mudiak lo, awak pai karajo lo kini ko. Awak ka pai karajo lah, Jo. Ko toke pinang tadi alah batanyo-tanyo pulo. Kok baitu, bara balanjo awak, Tek? Ah, ndak usah. Bia ambo nan bayia kalau balanjo. Urang lantai mambayia, mah. Iyo, lah. Alah, sakali-sakali nyo. Bara balanjo tong lah, Tek? Bara balanjo, Tek? Tong? Ih, Tek pilih lo. Assalamualaikum lah, Tek. Kita kan urang rantau ka mambayia. Iyo. Mintak lah ambo rokok sabungkuih, Tek. Sabungkuih? Iyo. Jadi ati tak jantuang lah. Assalamualaikum. Ah. Iyolah, ambo kalua dulu. Ya, Tek. Rantau. Ya. Makasih banyak. Makasih. Lai pas urang mambayia balanjo sadonyo, Pak. Lai, alah bacatat tadi, Bu. Oh, kalau bacatat ko bautang namonyo ko, mah. Mah. Eh, Bu. Kalau bautang ko. Kok pulang lah. Ko sia nan punyo kadai kini tu, nah, ko? Baa sabananyo ko? Sia nan punyo kadai ko? Sia nan ka batangguang jawab bako ko lai? Ah, awak indak jaleh lah tu lah. Lah, pai lah, lah. Iyo lah, lah. Ayo, kalau mode ko caronyo, nde, lah ka bansaik wak den manggaleh ko nye. Ha, mode ko caro e. Baa namo e? Sia nan manunggu kadai ko tadi ko? Lai ko lah galeh lah baleak-leak sadonyo. Kopi awak lah abih. Tapi nyo bautang jo kasadonyo nyo, baa lah caro e ko lah. On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10.